بسم الله الرحمن الرحيم. Муаз, радыяллаху анху, Муаз ибн Джабал файгъамбаргъа келген этеди. «Эй Аллахны келечиси, бир юрет мени бир ишге, — дейди, — бир затха, мени джандетге киргизтирик, мени джаханимден кери этерик», — деп. Бир да динни джартысыча аллай уллу хадисди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтады: «Хакъ керти болуп, сен бир да уллу магъаналы затны сордунг, хакъ керти болуп, ол дженгилди, Аллах аны кимге дженгил этген эсе», — дейди. «Бир Аллахдан сора кишиге къуллукъ этме, бир Аллахха табын, — дейди. — Намазынгы эт, — дейди, — зекятынгы бер, — дейди, — оразангы тут, — дейди, — хаджиликге бар», — дейди. Динибизни столпларын айтады. Аны ызындан айтады Аллахны келечиси: «ألا أدلك على أبواب الخير؟ Хайырны эшиклерин кёргюзтейим сеннге, джандетни дженгил этерик», — дейди. «Хо, ай Аллахны келечиси», — десе, айтады: «Ораза, — дейди, — сууап оразаланы тут, — дейди. — Садакъа бер, хакъ керти болуп, хар берген садакъанг бир гюнахларынгы кечген этерикди», — дейди. «Суу отну джукълатханчады, — дейди, — садакъа берсенг, ол гюнахынгы кечгени. والصلاة, эм, — дейди, — сууап намазы, — дейди, — кече ортасында адамла джукълап тургъанлай», — деп, Аллаху Тааланы Къуранда аятларын айтады: «تتجافى جنوبهم عن المضاجع», — деп, кеслерини къабыргъаларын джылы орундан айырып, Аллахха къуллукъгъа туралла деген аятланы айтхан этеди. Аны ызындан Аллахны келечиси айтады: «ألا أخبرك برأس الأمر؟ А мен сеннге, — дейди, — ишни тамырын, фундаментин, эм главный затын айтайыммы?» — дейди. Ма бугъан айтылгъанны. «Хо, Аллахны келечиси», — десе, айтады: «الصلاة، الصلاة», — дейди. «Ол намазынг, намазынг, — дейди. — Ёлюп къаллыкъ эсенг да, намазынгы къойма, намазынгы уахтысындан чыгъарма», — дейди. Аны ызындан Аллахны келечиси айтады, бери къарагъыз. Фарызланы айтды, эм ашхы сууап ишлени айтды, джангыдан къайтарып келип, намазынга къаты бол, деди. «ألا أخبرك بملاك ذلك كله؟ Аланы барын да къурутурукъ, неда аланы барын да бегитирик бир затны айтайым сеннге», — деди. Сора алай сейирсинди Муаз. «Хо, Аллахны келечиси», — деди. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам тилин чыгъарып, ма былай тилинден тутуп: «كف عنك هذا», — деди. «Ма бунга бир сакъ бол», — деди. «Ма бунга бир сакъ бол», — деди. «Бугъан ишлеринги бегитип аламат этерик да ма бу, бугъан ишлеринги иш этмегенча, как будто банкрот этерик да сени ма бу тил», — деди. Сора алайда сейирсинди Муаз. Сора дейди: «Эй Аллахны келечиси, бу тил бла хар айтхан сёзюнг ючюннге джууап тутупму барлыкъса?» — деди. Ма хар айтхан сёз, сейирсиннген этеди. Сора Файгъамбар алейхиссалату уассалам айтды: «Эй Муаз, — деди, — адамланы отда сюркюнлюклерини кёбюсю, — деди, — ма бу тил амалтынды, — деди. — Ма бу тил этген ишле ючюннге барлыкъла кёбюсю отда, эй Муаз», — деди Файгъамбар алейхиссалату уассалам. Тилибизди